Bhuel, tá Mionlach ar cheann de na ceantair is spéisiúla in Éirinn i dtaobh Gaeilge agus i dtaobh stair shóisialta dhe. Is ceantar é a raibh an Ghaeilge láidir ann agus pobal láidir i mullach a chéile go dháiríre. Bhí na tithe cruinnithe thart gar dá chéile, gar don chaisleán, go Caisleán Mhionlaigh a bhí ag na Blácaigh. Bhí an áit scoite amach ansin ó chathair na Gaillimhe féin agus b'in é is dóichí a choinnigh an Ghaeilge láidir ann agus mar gheall ar an daonra a bheith chomh tiubh sin ann gur fhan an Ghaeilge beo. Ó nuair a bhí mé leaid óg, Gaeilge fad, mar do Ghaeilge fad a bhí thart ann. Gaeilge fad a bhí chuile áit, ná le chuile áit ag an am. Bhuel, bhí beagán Béarla freisin ach Gaeilge fad labhair muid. Tá go leor fud an bhaile just labhrann Gaeilge chuile lá dá bhfeicfinn iad. Tá an Ghaeilge ag an sean dream i gcónaí. Ach na leaids óga ní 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 fheicim iad ag caint níl siad ag caint i Gaeilge. Tá daoine go leor strainséirí go leor anois. Tá Gaeilge ag cuid acu. Cheapfainn Béarla is mó, Béarla is mó. Mar tá muid sna boundary, sa city boundary i Mionlach de. Thosaigh coiléar ag teannadh thart ar cúpla scór blianta ó shin thar Chúil Each. Agus cheap mé féin go bhfuil an coiléar rinne sé cineál Berlin Wall de sin, ní tháinig an cathair amach thairis. Muna mbeadh an coiléar ann, cheapfainn, bheadh Gaillimh amuigh i Mionlach. Ach ní raibh an t-ádh céanna ar na paróistí eile in aice le Mionlach, Tír Oileáin, Cúil Each agus Baile an Phoill, atá sliogtha ag cathair mhór na Gaillimhe le beagnach dhá scór bliain. Tá siad uilig anois faoi thithíocht agus faoi bhóithre agus tá a seal mar Ghaeltacht gar go bheith ligthe i ndearmad. Is siúráilte nach bhfuil aon chainteoir dúchais Gaeilge a dtáinig an oiread athraíochaí ar a cheantar dúchais beo anois le Tom Kelly. Níl aon cheantar Gaeilge eile ná Gaeltacht eile atá anois ina eastáit tithí san áit a raibh feilm. An áit a bhfuil Tí Dunne anois, tá sé ar Bhóthar Áth Cinn ar an mbealach isteach ó Bhaile an Phoill isteach go Gaillimh. Is ann a bhí páirc ag muintir Uí Cheallaigh agus daoine eile as Tír Oileáin agus as Baile an Phoill agus díoladh an áit ansin, Tí Dunne, tá tuairim scór blianta ó shin, tá mé a cheapadh.